Chifukwa chiyani anthu awa ali okwiya kwambiri? Chioneka kuti iwo alibe zokolola zabwino ndipo ng'ombe zawo zikufa. Kodi mkumbukira nkhani yapitayi, pamene anthu a Israeli anayamba kupemphera milungu yonyenga? Mulungu anali atatuma Eliya ndi mawu kwa mfumu Ahabu. Iye anali anati, sikuzakhala mvula kapena mame kufikira ine ntanena tero. Ndiye chifukwa chache kuli chilala chotere mziko. Mfumu Ahabu akufunafuna kulikonse kuti ampeze Eliya, koma iye sangampeze iye. Eliya ndi wobisala ku mtsinje Keriti. Uko Mulungu wakhala akumsamalira iye. Iye wakhala akumwa madzi kuchokera mu mtsinje. Ndipo mkumbukira makungubwi amene anali kumbweresera chakudya iye. Koma tsopano mtsinje wauma. Mulungu auza Eliya kupita kumalo ena, Zarefati. Iye akuti, uzapeza mkazi wamasiye kumeneko. Ndizamuwuza iye kuti akusamalire iwe. Kodi mwachiona chikondi cha Mulungu pa Eliya? Kodi mkuchionanso chikondi cha Mulungu pa inu mu moyo wanu? Eliya amvera mawu a Yehova, ndipo iye ayambapo ulendo wace. Pamene iye afika pa chipata cha mzinda, iye aona mkazi wamasiye ali kutola nkhuni. Iye amuyitana ndi kuti, unditengereko madzi muchikho ndimwe. Pamene iye apita kukatenga, iye ayitananso nati, ndipo chonde unditengerenso kanthongo kamkate. Ndilibe mkate uliwonse, mkaziyo ayankha, koma kaufa dzanja limodzi kali mumbiya ndi mafuta pang'ono munsupa. Ndili kutola tunkhuni tung'ono kuti ndipereke ku nyumba ndikaziphikire ndekha ndi mwana wanga. Ichi chizakhala chakudya chathu chothera. Zonadi tizafa. Inde, ichi chizachitika pamene kulibe chakudya chokwanira muziko. Eliya akuti, usachite mantha, pita ku nyumba kachite monga umo wanenamo. Koma poyamba ukandiwatchereko kamkhate kang'ono kuchokera pa zimene uli nazo ndi kundibweresera ine. Kenaka uziphikire wekha ndi mwana wako, pakuti ichi ndiye chimene Yehova Mulungu wa Israeli anena kuti, mbiya ya ufa sizatha ndi supa ya mafuta sizauma kufikira tsiku pamene Yehova azagwetsa mvula pa dziko lapansi. Kodi mkazi wamasiye azachita ichi? Kodi iye azakhulupirira mawu awa? Inde, iye achita. Iye ayika ufa mumbale ndi kuyikamo mafuta. Iye apanga kamkhate kang'ono ka Eliya, ndipo chotsatira chache, onani, mbiya ya ufa sinathe ndipo supa ya mafuta sinaume. Ati chozizwisa. Iye angapange chakudya cha iye mwini ndi mwana wake. Kodi mwayiona mphamvu ya Yehova? Iye nthawi zonse achita chimene walonjeza. Nyumba ya mkazi wamasiye ili ndi chipinda chapamwamba. Uko Eliya angakhale. Masiku onse mkazi wamasiye amakonza chakudya cha Eliya, cha mwana wace ndi cha iye. Inde, Yehova awasamalira iwo. Koma tsiku lina mwana wa mkazi wamasiye adwala. Kudwala kupitirira pasogolo. Pothera pache munyamata aleka kupuma amwalira. Amache ndi wokhumudwa. Iye aganiza kuti ndi chilango cha machimo ache. Iye akuti kwa Eliya, "Ndili nawe chiyani iwe munthu wa Mulungu? Kodi waza kwa ine kuzandikumbusa tchimo langa ndi kundiphera mwana wanga?" Inde, zoonadi imfa inaza mdziko muno chifukwa cha machimo athu. Koma Eliya sakufotokoza chilichonse kapena kuzichingiriza iye yekha. Iye angokuti, "Ndipase mwana wako." Iye amtenga kumchosa mumanja ache ndi kupita naye ku chipinda chapamwamba kumene iye agona ndi kumgoneka pakama wache. Ndipo iye afuwulira kwa Yehova nati, "Yehova Mulungu wanga, kodi mwamugwesera choyipa mkazi wamasiye amene ndikhala naye kumphera mwana wache? Ichi ndiye chabwino chimene mungachite pamene simumvesesa chinthu china. Pempherani, mufunseni Yehova." Ndipo iye afungatira pa mnyamata katatu nafuwulira kwa Yehova, "Yehova Mulungu wanga, lolani moyo wa mnyamata uyu ubwerere mwa iye." Yehova akumva kulira kwa Eliya. Iye apanga mnyamata kukhalanso ndi moyo. Ati chozizwisa ati Yehova ali ndi mphamvu ngakhale zopambana imfa. Mwina mwache muopa pamene muganiza pa za imfa, kapena ndinu okhumudwa chifukwa munthu wina amene muziwa wamwalira. Lolani ichi kuti chikulimbikiseni inu kuti tiwerenga mu buku lopatulika kuti kuzabweranso siku imene Yehova azapanga aliyense kukhalanso ndi moyo. Iyi ndi siku pamene Yesu azabwera pano pa dziko lapansi. Kodi ndinu wokonzeka pa icho? Kodi mumkonda kale Yesu? Chifukwa iye azasamalira aliyense amene amukonda iye, ngakhale pamene mumwalira, chifukwa aliyense amene akonda Yesu azakhala ndi iye kwa nthawi zonse. Eliya anyamula mnyamata ndi kumtenga iye pansi kuchokera mchipinda chache kumpereka ku nyumba. Iye ampasa amayi ache mnyamata ndi kuti, "Ona, mwana wako ali ndi moyo." Amayi ache ndi wokondwera kwambiri. Iye akuti, "Tsopano ndazindikira kuti ndinu munthu wa Mulungu. Mulankhula mawu a Mulungu ndipo iwo ngoona. Awa mawu nthawi zonse ndi azoona. Inde, ndiye chifukwa chache Mulungu achita zozizwisa motero kuti tizamuzindikira iye ndi kumulemekeza iye."